Mapitawang titiang majeng ring Palungguh Agung, Bapak Puri, panjenengan puniki. Aledan Palungguh Agung puniki, menika pamargiang mengenang ring ketua ketulangan. Kemudian menika akan kepala ring pamiarsa, inggih Ratu. Pada bisa titiang matur sangkat alon-alon puniki duaning magabug puniki ring kelurahan sangkat Idone, makindir puniki ring kelurahan kabagian utara. Inggih menawi sampun puniki puput ngilinin puniki petulangan duéné. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Palungguh Agung, pamimpin Puri Pejeng Ati, mangda ledang ngamargiang pangenah puniki ring ruang petulangan antuk lakar suda malam. Inggih, terus satu, tolong, bagian mengenai. Hai. Anaran titiang majeng ring krama puniki sané gumanti nyarengin nglungah. Upakara panglungahan puniki mangda kabakta puniki ring ungkur pamiosan. Ada pisan titiang matur majeng ring krama sané gumanti nyarengin nglungah. Upakara panglungah duéné mangda kabakta ring ungkur pamiosan. Nabalan titiangé ring asuhan puniki sané madué kawelas. Risampun petulangan dué kenal tur maning kapralina olih Ida Déwa Agung, sané mangkin sampun dados buka punika petulangan dué.